Tẽne tɩ d na le paam taaba télévision 3 TV gɛtba pagba rapa d posi la barka y kes sɩdengo weel le kõd lame tɩ na n dɩk kiba sẽn be d nugẽ ne moore tɩ d pʋɩ ne taaba yaa rũndã tẽne wã yibeoog bala signoã kiugrã sẽn piila a yoobe la Burkina Faso ministɛr la ninga sẽn geta gos ne ra tʋm-tʋmdbã n leb n paas b koglga yelle n tʋ ne tʋʋm noor la ninga sẽn geta zãsõng na zĩnd karen-sã pʋgẽ na n pak tigsga n na n deng n vees n gese la loa la ninga sẽn na n zaba ne politik na n kẽ Burkina Faso karen-sã pʋgẽ la zãsõng na tõog zĩnda sẽn na n yɩ to-tondre. D sã n na n ges seb-kãngã pʋgẽ, d mikdame t'a tara gom-rulg 13 sã n yaa ne koe-zuta a naas pʋgẽ. D na n tɩ paama vẽenem n yɩɩd wotondre ne projet de loi kãngãndre ne rĩm la Wẽnd Etienne Kabore bãmb n get sã ne tʋm-tʋmdbã yelle yaa Serge Kabore n kolgba bɩ tɩ bãgs yaa to-to. Tõnd tigma taaba kãrengã tʋm-tʋmdba, ministère dãmbã fãa bee ka, institution dãmbã fãa bee ka, nin-buiida sula bee ka, partenaire technique et financier dãmbã me bee ka, tɩ d na n gese yam bʋg la tõe n kõ taaba, tagsg bʋg la tõe n kõ taaba tɩ politika boog tõnd gos neerã tʋʋm noɛ pʋgẽ. Nan tɩ tõnd tar rũnã tʋʋmda, tõnd maala nasaam bãmb boond tɩ étude n gilg gos neerã tʋʋm noɛ pʋgẽ la d sõs ne nin-buiidã n gese gos neerã tʋʋm noɛ pʋgẽ. Est ce que politika be be? Tõnd sɩd mikame tɩ politik n be be. Wẽn-kãteng ninga yãmb na n gese, yãmb n ges n kẽng tõnd karen-sẽ wã, politika tara sula tɩ be kãrengã pʋgã. Yãmb sã n na n ges tõnd karen-sẽ wã, yãmb tõe n taame mik tɩ politika wala b tɩ-sogt rãmba, b affiche rãmba bee kãrengã pʋgẽ. Yãmb sã n na n le gesme, wẽn-kãteng ninga sã n na n maan nomination rãmba ou bien b sã n na n maan recrutement rãmba, wẽn-kãteng ninga politik naara bende. Tɩ tõnd gese bõe la d na n maale tɩ yẽ saba sa, parce que tõnd ka rat tɩ b sã n na yet b recruta ned ou bien b rɩka ned tʋʋm gos nera pʋgẽ tɩ yaa politika n be taoore. Segd n yaa saba bãngre la a milim n segd n yɩ taoore tɩ b yaa la n dɩka saba tʋʋma. Kũm-bibiisã lagm n ta sul kãsenga sẽn be Burkina Faso kan sẽn sakde Conseil national de la jeunesse CNJ koɛɛ-koɛɛga bãmb zĩnda kiba kɩt ba taoore sɩbrã raare signoã kiuga ra sẽn pɩɩla naas yʋʋm 324 pʋgẽ. Burkina Faso tongrã naam zãab sẽn yaa to-tondre yõ-koglgã yelle leb n paas karen-bi-bɛda sẽn be zu-lɛɛgd n ninga pʋgẽ rũndã n kẽed b sõngrã sã ne fo-neera yaa koe-zut la ninsba bãmb sẽn n pʋɩ ne kiba kɩtbã. Ad sã ne Conseil national de la jeunesse a taoor dãmba wilgame tɩ ka ne rasem sẽn wate bãmb meng na n sẽbga b sʋka n kẽng sã ne tãnsoben tʋʋdsa zab-laagẽ wã n tɩ bãng n ges yɛla sẽn yaa to-tondre bɩ tɩ tak yalengã zugu ne Serge Kabore leb n paasa Béranger Zambelengo. Conseil national de la jeunesse koɛɛ-koɛɛga CNJ rãmba bãmb sega kiba kɩtba rasem a yopoe rasem a yiibã vʋʋsg sʋka n na n wilg b sũ-pa naongã tɩ ba le rasmã noorã boto la bãmb sẽn gesa zu-loeesã sẽn kẽend n tẽngã koglg boto ra bũmb sẽn ket n tar yãngr n paasdẽ la bãmb kosg la b ra boo yaa tɩ tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba nak n ges yella sẽn kẽnd to-to seen pa rẽ na n yɩ toogo b sẽn leb n le pa be n na n pulgi yaa sẽn kẽnd n tẽed ligd sẽn lagm n dʋʋd bo-tondrã a yaa bũmb sẽn yaa zu-loɛɛga a Mumini Diala yaa sulla taoor soaba. Tõnd mikame tɩ tʋʋmdã sã n tʋmd me yɛl wʋsg n be be ne n sõm n demse bala yãmb sã n ges rũnnã, yãmb tõe n yãame tɩ commune dãmba be Burkina Faso kaane n ka le tõe n yi wall b ka le tõe n kẽ ye t'a sab sool sã n tar b n namsdẽ. Yãmb tõe n yãame tɩ nin-buiidã sãanga ket n yaa wʋsgo. Yãmb tõe n yãame tɩ nebã zoeese ket n zoetame. Yãmb tõe n yãame tɩ ninsaalbã sẽn kẽ ne rɩt la wɛɛngẽ la vɩɩmã na manega wɛɛngẽ a tard n lebda poorẽ. Bala yãmb sã n ges rũnã rũnã b boonda sab tɩ vie chère a tara nin-buiidã n namsdẽ tɩ koabga ka le tõe n sek tɩ ra zẽ-biisi n wa segl tɩ zak rãmb dɩ ye. Dẽ ned fãa sõm n talla sũurã yembre yamã yembre n sʋkd meng n gese Burkina Faso na n yɩ wãna tɩ d sã n ka yik n naag taaba n maan moog sẽn boonda saba tɩ yaa haya n zẽkd sugri. Rẽnga b kell n kẽnga taoor n kell n pulg nif n paase sẽn kẽed ne goos neerã meng sẽn yɩb n dag n kõte karen-bi-bɛda sẽn boond b rãmba tɩ étudiant bã b lig ninga tɩ bãmb me na n tõog n fãagda b meng bilf bilf botondra tɩ rẽ fãa gill kɛp lebg n tara n lebd poorẽ wã. A Muni Diala kẽnga taoor n wilgi tɩ yaa bũmb sẽn pa segda la sã n pa ges rɩlla soaba yelle a yaa na n yɩ toog n kõ karen-bi-kãense. Yãmb sã n ges rũnã rũnã étudiant ma b n da kõt b sab tɩ fo neerã tɩ fo neerã yaa bãmb me sõonego n na n kɩt tɩ paam n ligl bãongo sã yaa ne roog yaoog wɛɛngẽ sã yaa ne rɩtl wɛɛngẽ rũnã rũnã nin-bãaneg n be yẽ pʋgẽ tɩ yĩndaar meng tɩ b tol n kẽne tõnd kot tẽngã taoor dãmba tɩ b sulg n gese. Tɩ Tɩ b sulg n ges étudiant ma nimbãanega tɩ nimbãanega université rãmb wã ka yell ye, la b wa sak bũ ning sẽn da ket b paam n lil b bãongã, yẽ me na n yɩ nimbãaneg wʋsgo n kõ étudiant ma. Rĩng b sẽn wa n na n to baasb rɩka pẽk bug to-toor n taas sodaasã la neb nins n kõb meng n na yɩl n tõog n zab n kõ tẽngã neb nidg pãnga b sẽn kogende Burkina Faso. Beed logr poorẽ me, b kell n le wilgame tɩ kombe-biisã meng sẽn pa tar tʋʋm wotone rellame tɩ tẽngã taoor dãmb ges rella soaba yelle n tõog n tɛɛlba tɩ sẽn pa rẽ bi-bɩɩsã wa zĩ n pa tar tʋʋma yaa rẽ me wakat ning sẽn yɩb n tõe n kɩte tɩ wa yik n kẽes b toogo tãnsoab n soodg pʋgẽ. Bãmb sẽn bao naamã n kong yʋʋm 320 wa sẽn looge Ado Pascal Sessouma, bãmb kõb tagsgo ne Burkina Faso sẽn kẽnd to-tondre rũndã rũnnã yaa sẽn tũ ne bãmb sẽn tall sɛka ne Burkina Faso kɩba ket bas wogd kadre signa kiugrã sẽn pila a naasã sẽn looge d meme tɩ sẽn kẽnd n yõ koglgã zĩige b lebg n wa yel-kãng zugu leb n paase tongrã naam tʋʋm ne bɛda bãmb sẽn geta wa n tɩ yet Assemblée nationale wã remsg wʋsgo n sõm n zĩnd bendre. Bãmb le ratame tɩ Burkina Faso na paala kẽes na baoodb la ninsba sẽn kẽ wags taabã pʋgẽ yʋʋm 320 wã pʋgẽ tɩ b sõngba sã ne tẽnga zãabã wɛng bɩ tɩ bãng vẽenem n yɩr wotondre bũmb la ninga fãa sẽn zĩnd bãmb sɛka ne kɩba kɩtba. Kiuga tãab la zaka loogr poore MPSR sẽn wẽnd dɩk naama Roch Marc Christian Kabore nug loogr poore Ado Pascal Sessouma sɛga kɩba kɩtba na kõb tagsgo sẽn kẽede ne tongrã naam sẽn kẽnd to-tondre. Bãmb sẽn bao naamã n kong yʋʋm 320 wã pʋgẽ wã, b sũur pa noome ne yɛla sẽn kẽnd to-tond ne Burkina Faso ka wa n tɩ yɩda n kẽeda yõ-koglgã wɛɛngẽ sã ne dabɩbã naamã zãaba. Ado Pascal Sessouma wilgame tɩ yẽnda sã n na n geele pii zugu bãmb kõn tara naase politik neda. B wilgame tɩ yɛl wʋsg n pa zem sã ne tongrã naam zãab pʋgẽ wa n tɩ yɩda Assemblée nationale wã neb la ninsbã b sẽn yãk n ning bendrã yel-kãng pʋgẽ botondra. Ado Pascal Sessouma wilgame tɩ sẽn na yɩlg tɩ yɛla kẽne wala sẽn segda sõmbame tɩ b luglg sul sẽn na n likd n get tongrã naam sẽn tʋm tʋʋmdã ninga wã la b kos Burkina Faso tẽngã taoor soaba tɩ rẽndame tɩ b yãka premier ministre n base la bãmb menga ree tʋʋmda b toore tɩ b sã n wa rat tɩ b tʋm tʋʋmde bɩ b tik b nug sebr zug. Bala bãmb getame tɩ yel-kãngã tõe n sõnge sã yaa ne Vision Burkina Parti pacifiste taoor soab tagsgo tɩ bala sul-kãngã na n sõngame tɩ yel-kɛga booge Vision Burkina Parti pacifiste. Bãmb le ratame tɩ bãmb sẽn wa ne yam la ninsba b kell n dɩk wala sẽn segd to-to ne t'a yaa bũmb sẽn na n tõog n sõnge Burkina Faso tongrã naam. Bãmb tẽedame tɩ kiu piila ne yaa sõma tɩ Burkina Faso tõog n yɩ zula la ninga pʋgẽ a sẽn be wã la sõmame tɩ naamã tõoda fãa gill zĩnd Burkina Faso tẽngã taoor soab nugẽ la b gese b sẽn tõe n maan to-tondre tɩ na baoodb la ninsba fãa sẽn kẽes b menga naamã bao pʋgã yʋʋm 320 wa bɩ b rɩk b n kẽes sʋka tɩ bãmb me kõob tagsgo la b yãagre ne bãng minim la ninga bãmb sẽn tare Burkina Faso na tõog n paam laafɩ wʋm taab ne zĩndi tɩ yõ-koglgã lebg n wa Burkina Faso. Signa kiuga rasẽn pɩɩla yembra sẽn looge Burkina Faso sodaasã bʋ-kaood roogã sẽn be wogdga yiisa koe-mooneg sẽn kẽel yɛl-bɛla tãab zugu pipi yaa sẽn kẽnd ne Thomas Sankara bʋ-kaood ra sẽn pagã kolemsã Burkina Faso kandra yiib n soaba yaa sẽn kẽnd ne Inata yellã n na n wa tɩ baase yaa lieutenant colonel Mohamed Emmanuel Zoungrana yella sẽn be bʋ-kaood b taoor wẽn-kat kãngã re a vɛɛsgã sẽn dɛ b taoore n kẽnd taalg la ninga b sẽn dɩk n doglg nin-kãngã soaba yaa sẽn kẽede na n wẽn dɩk taalgo leb n paas yel-bõd buud toor-toore neme tɩ wakat kãngã re nebã wɛ b sẽn maan sãmga la b veesd n getẽ tɩ sã ne kaset rãmb b sẽn zoe n paam n kelge a yaa bũmb sẽn yɩɩd pistã wotondre bɩ lebg n wa zugu. B sẽn dag n dɩk na n wẽn dɩk taalgo n doglg nin-kãngã soaba a lieutenant colonel Mohamed Emmanuel Zoungrana rũndã rũnnã sã ne yɛla ninsbã fãa sẽm kʋmsẽ na n dɩk n doglg ne nin-kãngã soaba sẽn kẽ taalg buud toor-toore yaa manesem sẽn na lub naamã gõdg nin-buiidã yel-segd tɩ pa tũ soɛ tɩ pa yĩme paam kũm-bõng tɩ pa tũ soɛ buud toor-toore sã ne sebr la ninga sodaasã bʋ-kaood roogã sẽn yiis signoɛ kiugrã sẽn pɩɩla yembrã sẽn loogã vɛɛsgã ket n dɛbda taoore sẽn kẽed bãmb yella wɛɛngẽ nebã wɛ b sẽn sãmbde la b veesd wakat kãngã re sã ne kaset rãmb sẽn na ta bãmb pis tã wotondre la b zoe n paam n kelge sodaasã bʋ-kaood roogã taoor soaba. Bãmb wilgame tɩ b kell n kẽngã taoore n kõ sari wa tõogo t'a soogã mengã na n tʋm tʋma wala sẽn segd sẽn kẽd yel-kãngã wɛɛngẽ yaa rẽ la parquet militaire. Bãmb me kell n wilga sẽn kẽd yel-kãngã wɛɛngẽ tɩ wakat kãngã re ad sã ne colonel Zoungrana b bʋʋga neb sõor sẽn tõe n wa gesa bẽes roogo yaa sẽn tũ ne bãmb meng raabo n kẽed b na tõoge n koglga vɩɩmã la sẽn na yɩl n. Tɩ vɛɛsgã me kell n kẽngã taoore sã n ne yiib n soab sɩbra ad sã n ne ko-mõnega lebg n wa yɛl ninsba sẽn zĩnd inata sẽn yɩ sababo tɩ tãnsoben sorg na n tɩ wẽ zãndarem dãmb bendre. Ministɛɛrã wilgame tɩ b regelga taalg sɩbr sã n ne bʋ-kaoodbã taoor zĩ-kãnga b sẽn maan vɛɛsga loogr poore. Yaa rẽ me n so tɩ rũndã rũndã n kẽed ne inata yella wɛɛngẽ wã yaa neb sẽn nan ta 140 la b sẽn zoe n paam n kelg sẽn kẽd yel-kãngã wɛɛngẽ wala kaset rãmba n na tõog n bãng tiki-taki bũmb la ninga sẽn zĩnd bendrã n na n wa tɩ baase sɩb kãsenga sã n ne sodaasã bʋ-kaood-roogã sẽn wilgi yaa sẽn kẽed ne tʋma sãnkar bʋ-kaoodrã sẽn pagã kolemse tʋr nifa kiuugã rasem a yoob yʋʋm 330 pʋgẽ. Sã ne parquet militaire zĩ-kãnga b wilgame tɩ neb a yopoe b sẽn rɩk balgr n dogl bʋ-kaoodrã loogr poore n wilg tɩ b na n lebg n boola bʋ-kaoodrã yaa rẽ tɩ wakat kãngã ne no-kẽnã wã buda to-to d rɩkame la b le wilgame tɩ b na n moome tɩ b lebg wa solg sã n yaa ne kũrãm la ninsba b sẽn buk dag no-yaadẽ wã sig ne wã kiuugã yʋʋm 315 pʋgẽ sẽn kẽed ne bʋ-kaood kãngandre rĩnga sẽn na bãng n gese tẽn-taabs rãmb lʋɩɩsa b tooga tʋma sãnkar kʋʋbã pʋgẽ wã b wilgame tɩ bãmb paama sã n yaa ne bʋ-kaood ro-kãsenga taoor soab sẽn be ãndũnã wã kaanre tɩ b na n kell n kẽng taoore ne yel-kãngã na tõog n bãnga vẽenega tiki-taki neb la ninsba wala tẽms la ninsba fãa sẽn tõog n lʋɩɩs b toogo a tʋma sãnkar kʋʋbã wɛɛngẽ b na lik vẽenem bʋ to-tore ãn taas nin-bʋɩɩdã. Kiuugã ye loogr poore sã n yaa ne sũ-sãang la ninga sẽn bɩ pɛrkɔa sãn n bokẽ wã vɩɩsgã sẽn ket n dɛb taoore yaa sɩ tɩ nidg pãng bee bendre la sẽn tãan wakat kãngã re b get nan ka yẽnd tʋm-tʋmdbã nii wã sẽn pa sãn n bokẽ wã ye yaa rẽ la tʋmd n taaga Béranger Zambelongo lebg n wa tɩ sã n ne pipirã sẽn pistã wã sẽn loogã b be neng bʋg zugu bɩ tɩ bãng sẽn yaa to-to. Kiu la botoonde nebã nii wã sẽn wa n tog n paas pɛrkɔa boka pʋga tɩ b sʋk beende Burkimbi bãmb b yoobe Zambi biiga yembre leb n paas ne Tanzani biiga yella sẽn maan botoond tɩ b buudã rãmba beoog sẽn vẽeg fãa rasem pistã bo-pʋʋsgo la toogo la yãbre sẽn wat n tɩ tãag botoonde b ket n pa wʋme nin-kãensã rãmba kibara ye yella me sẽn wa n na tog sɩnga yaa tɩ bãng tɩ neb nins sẽn be boka beene n tʋʋmdẽ wã wilgame tɩ rot na maan bãmb b tãabo sẽn be pʋgẽ wã b sẽn boond b rãmba chambre de refuge tɩ b ragenda tõe n kell n zoe n tog n kogl b meng beendre n dengẽ tɩ b na n wa n tog n yiisba la gaabã sẽn sɩng n tar gaab botoonde nebã nii wã b ket n pa wʋm kibare yẽ wa n tog n kɩte tɩ tẽngã taoor dãmb na n dɩk na kẽndre tɩ rallame tɩ b ned pãngã ne vɛɛsgo sẽn na yɩl n tõog n paam nin-kãensã boto rẽ yĩnga b tõogame n tall masĩn dãmba n na n tõog n tog n fõog kʋʋmã sẽn be beendrã sẽn na yel n tõog n fãagba yella rasmã tãab loogr poorẽ mins ning sẽn geta sãn n bogda yelle yiisa koe-moonego n wilg sẽn kẽer ne wala tʋʋmã buud to-to sẽn tʋm beendrã n na n fãag nin-kãensã nii wã la kũn-kãng loogr poorẽ rasem dãmb kell n tar kẽngr n paasdẽ tɩ b kell n bas n ket n pa wʋm kibara ye koe-moonegã me sẽn dagend wa yiisa b wilgame tɩ kala avril kiu rasem pisi la wayã yella na n tõog n roka bãane kiu la botoond tɩ loog tɩ b ket n be ne nin-kãensã gẽesga boto rẽ yĩnga b sẽn be beendã nin-buiidã sẽn sokd b meng n gɛtẽ nin-kãensã na n tõog n leb n le põsame yɛsa rel pɛrkã yella botoond la yaa sẽn pulgdi Burkina Faso la tẽmsã tab ne fu ne gũus n meng buud toor-toore yaa tɩ bãng tɩ me kiu pipindaare goos neerã taoor soaba zẽk n tog n na n ne poorẽ pɔgsa sẽn kell n tɩ tũnug ne tʋʋmã daar kãsengã n dũnã fãa gill kɛpɛ sẽn tẽegdã bãmb me tɩ maanam nif kaseto n na n tog n gese yella sẽn kẽnd to-to a Albert Ouedraogo bãmb sẽn tog n ta beendã loogr poorẽ b wilgame tɩ b na n paka bʋʋd kaoobo vɛɛsg buud to-toor na yel tõog n bãngẽ bũmb ninga sẽn wa n tog n kɩte tɩ na n yɩ boto na kẽndr me la b kell n dɩk beende n wilgi tɩ b na n sẽbg b sʋka tɩ neb nins sẽn dag n be boka beendre n get yella b taoor dãmbã tɩ b ra wa yi tẽngã ye la sẽn dengẽ tɩ b na n tõog n kẽ vɛɛsg buud toor-toor ne nin-kãense na n bãngẽ bũmb ning sẽn kɩt tɩ yɩ botoondrã nebã nii wã gẽesgã yaa bũmb sẽn ket tɩ yaa zu-lɛɛga rell masĩn dãmb sã n bee beende tɩ b sẽn ma fõog koomã botoonde yaa tɩ bãng tɩ sẽn zemse me kiuug rasem 15 wilgame tɩ b n gaasa b wa n tog mikame tɩ sã n yaa ne ro-bil ning sẽn bɩ be tɩ b ra sõm n kell n kẽ pʋgẽ wã a gell n zemsa sẽn pa yɩɩd me tɩ ra tãabo bɩ sẽn yopoe tɩ b tõog n ta tʋʋmã buud toor-toor sẽn sɩng botoonde tɩ b na n fõosd koomã n na yɩl n tõog n gaag n paam n yiis nin-kãensã nii wã wilgame tɩ yaa koom sẽn na n ta litre 40 million la b tõog n yiisi tɩ b sã n yaoog n na n gese koomã sẽn kẽ be wã yaa sẽn na n ta litre 94 million masã neb ninsã fãa gill kɛpɛ sẽn kiisd b bugmã bãmb me sogendame na yel n tõog n yɛg n lʋɩ koomã pʋga n ges yel ning sẽn bɩ be la sẽn deng mengã tɩ tʋʋm kãng na n zĩndi me tɩ ninga sẽn geta tʋm-tʋmdbã yella ba solmã baze kosa neb nins sẽn be b sãn n bogd wã beendre tɩ b yã koomã n kẽ vɛɛsg buud toor-toor n gese koomã sã n yaa sõmbo ne pa sõmbo n denge tɩ b na n tõog n tĩims koomã pʋga rasem pistã la b toonde la kambã nii wã sẽn be bokã pʋga tɩ b kell n baas n pa wʋmd b kiba masã nin-buiidã sẽn sokd b meng n gɛtẽ rẽ yĩnga b sã n wa tɩ yãndba b na n ket n vʋ yãmb bɩ la d fãa gill kɛpɛ sẽn mi tɩ sẽn na yɩl n tɩ nin-kãensã põsge yaa wẽn kosgo. Yãmb sã n nan ka rʋʋg kʋɩlga bɩ ra yãg n laad ne la ninga sẽn nan burda menga tɩ kẽnkẽ ra wɩd moodo tɩ b fãa yaa rʋda kiba sẽn da be d nugẽ la wotone télévision 3 TV gɛtba tɩ d na n dɩk n pʋɩ ne taaba sek ne la yɩ wẽn-taasg beoog wẽna sõsg fãa gill laafɩ.